Dawatit kan kaapo nga ipakaawat mo kadi dagiti saom, bendisyon na met ti adipen mo nga aramaten nak kadi apo akalasugan ti bendisyon, tapnon dagiti saom kadi apo nga ipalasat mo kanyak, maamuwatan kuma dagiti kabsat nga agdengeg ket mariknada kuma ti presensyam. Amay gapu tinagan ni Jesus nga pumi, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God. So ti daytoy nga aldaw kabsat ket aldaw ti panagungar. Panagungar ni apo tayong Jesus madaydayaw iti apo. Itatay bigat nasapa ak nga nakariing ipagarup ko no masapat gimong itata. Ipagarup ko met nga addak ijay Pilipinas itatay bigat. Apay ngamin. Ijay ngamin nairuam kami nga adati sunrise service mi. Sunrise service. Alas 5 adda kamit ijay kapilyan. When no saan hangay ijay kapilya ijay igit ti karayan. When ijay na nalawang nga lugar. Ket ti silaw milaing o ket kandela. Ti usaren mi nga pagsilaw. No nalawagen hang kami nagusaren. Ngem madaydayaw ti apo kabsat, agyaman tayo ta iti daytoy aldaw ket iselebrar tayo iti panagungar ni apo tayo nga Jesus. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti apo. Ti mensahe nga inyag itatay ni Pastor Rodi ket mensahe nga saludsod nga addaan iti dakkel nga kaipapanan nga no saan nga nagungar ni apo tayo nga Jesus. Ibagana nga awan serserbi ti pamati tayo, awan serserbi ti panagserbi tayo, awan serserbi ti panagdaydayaw tayo. Ngem gaputa nagungar ni apo tayo nga Jesus. Addaan ti dakkel nga kaipapanan ken pateg ti kadda tayo nga agdaydayaw ken nagserbi ken ni apo Dios. Addaan ti dakkel nga pateg iti panangibagami ti sao ti apo gapu ngamin tanagungaren ni apo tayo nga Jesus. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti apo. So iti daytoy met nga aldaw kabsat, iyag kumet kada kayo ti maysa nga mensahe nga kastoy ti panagkunana. Pannakabalin ti panagungar. Praise God. Ti pannakabalin ti panagungar. Wenno ti kapangyarihan ng muling pagkabuhay. Praise the Lord. Kapangyarihan ng muling pagkabuhay. Daytoy nga tema kabsat ket na ibatay ditoy Pilipos chapter 3, taga Pilipos chapter 3 verse 10 ken verse 11. Kastoy ti panagkunana. Tila tarigagayak isu ti pannakaamok ken ni Kristo. Tila tarigagayak isu ti pannakaamok ken ni Kristo. Sumaganad kunana. Ti pannakapadas ko, ti pannakabalin, ti panagungar na. Praise the Lord. Ti pannakapadas ko, ti pannakabalin, ti panagungar na. Sumaganad kunana. Ti pannakipagsagabak ken kuana, ken ti pannakabalin ko akas ken pannakabalin ko akas ken kuana iti ipapatay na. Kunana ditoy sa bali translation di Tagalog, kunana ditoy tapnon adamit maawatan dagiti kakadwa tayo nga na makaawat ti Lucano ditoy kapilya. Basaik daytoy ti Tagalog version kunan ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo. Hangarin ko ay lubusang makikilala si Kristo. So kailangan natin na muna na makilala ang Panginoon Jesus. Praise God. So kung makilala natin ang Panginoon Jesus, makikita natin itong susunod. Sabi niya dito, maranasan ang kapangyarihan ang kanyang muling pagkabuhay. Praise the Lord! Praise the Lord! Maranasan ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay. Susunod, makibahagi sa kanyang paghihirap at maging katulad niya sa kanyang kamatayan. Praise the Lord. Verse 11, upang ako man ay muling buhayin mula sa mga patay. Ijay Lucano, ijay maudi nga verse na kunana dito verse 11, ti namnamak mapagungarak tumet.
Nabimpintas dati pa nang ibagana dito'y Ilocano iti namnamak ang mapagungarak to. Pag-asa, meron akong pag-asa na muli akong mabubuhay. Praise the Lord. Kaya mas gusto ko itong Ilocano. Iti namnamak mapagungarak tumet. Dito sa Tagalog, upang ako man ay muling buhayin mula sa mga patay. Pero dito'y Ilocano, mangnamnamaak. Pag-asa, meron akong pag-asa. Praise God. So, makita tayo dito'y, kabsat, kapangyarihan, yung kapangyarihan ng muling pagkabuhay ang Panginoon Jesus ay ito po ay isang malaking bagay o mahalagang bagay na ibinigay niya para sa atin mga mananampalataya upang meron sapagkat ito po ay mahalagang bagay, yung muling pagkabuhay ang Panginoon Jesus na ibinigay niya sa atin. Kung ibinigay niya sa atin yung muling pagkabuhay niya, tayo din mga mananampalataya ay mararanasan natin ito. Yung muling pagkabuhay ang Panginoon Jesus ay mararanasan natin. Praise God. Upang tayong mga mananampalataya. So, iti daytoy ngal daw. I-celebrate tayo. So, hindi sayang yung pag-celebrate natin itong araw na ito, sapagkat ang Panginoon Jesus ay muling nabuhay. Praise God. Hallelujah. Babalik tayo sa ebanghelyo ang Panginoon Jesus. Manipo di Matthew, Mark, Luke, and John. Dagiti talo nga Maria, dua nga Maria, sino pa ang Maria? Tinapan idin ng sarungkar kani Apo Jesus. Siguro, sali ka nun, ate, neneng. Kasi, pasensya lang po, meron kaming pangalan Maria dito sa church. Kaya, tinatanong ko kung kasali noon. Pero hindi pa. Itong mga Maria, maaga sila na pumunta sa pinaglibingan nila sa Panginoon Jesus. Ito, ang mga babae na pumunta ay problemado sila habang lumalakad sila kung paano sila makikita yung libingan ang Panginoon Jesus. Sapagkat meron siyang nakaharang na malaking bato kung paano sila makapapasok. Pero habang lumalakad sila, habang lumalapit sila sa pinaglibingan. Tama, Sister Josie? Habang lumalapit sila, nakita nila na wala na yung bato na nakaharang sa pinaglibingan ang Panginoon Jesus. Walang yung bato, naalis yung bato. Kaya pumasok sila sa loob ng libingan. Nagtaka sila kung bakit nakabuka, naalis yung bato. Kaya habang lumalapit sila, meron silang takot. Kaya may sinabi yung anghel na nandun na nagbabantay, huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Sapagkat ang hinahanap nyo na Panginoon Jesus ay buhay na. Praise the Lord. So, dayjay tinamang ipaneknek nga nagungar ni Apo Jesus. Dayjay awanen ijay nga nakita da. May kadua, no ti mangipaneknek nga awanen ijay nakaita naman ni Apo Jesus. Ti may kadua nga mangipaneknek dayjay nagyanan na nga nakaita naman na ornos. Na ornos. Mabalin nga idi nakaida nga jay pan nakaitanem na mabalin nga inikan dati ules. Dati pungan na. Ngem dagi jay nakupin na ornos ijay. Na ornos jay uneg iti nakaita naman na. Kaya't nangasawen nga nagungar ni Apo Jesus. Kaya't nangasawen nga inornos na pay nga nasayaat. Kinupin na pay dayjay jay ulas na inornos na jay pungan na. So kaya't nasawen nga si bibiyag. Niya po tayong Jesus. Amen? Si bibiyag.
Isu makitain nyo no, at dati agreeing, kada di nagdipagiti balay tayo, kahit nuhan nga na ornos, ay baka no, anyat kinwana, baka natay nga si bibiyag. Anya, ngam niya po Jesus kat nabiyag, na ornos dejay. So nga kitain nyo, dagiti pagtaingan nyo, no, sampay nga, saan nga na ornos, ijay nagidaan tayo tibigat, masapong nga sursurwen tayo, nga ornosen, masapol nga nagupin dagiti ulas ta daya pagserserbian tayo daydayawen tayo kat naornos nga Dios madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo isu nga masapol nga dagiti anak na naornos met dagijay pagyanan tayo naornos met dagijay panagbiag tayo madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo dagitoy dagiti pangipaneknek nga dagiti anak na ornos damet wenno si bibiyag da madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So anyat imbaga ti anghel nga agbanbantay di nagungaren. He is risen. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So dayding aldaw, may isang aldaw nga special day para kadakwada. Kastamet kadatayo amamati, may isang nga naising-singayan nga aldaw daytoy nga inted ni Apo Dios kadatayo. Apan ang celebrar tayo, ti panakayanak ni Apo tayo nga Jesus, ay ayaten akabsat. Ket anyan ang ayat, anyan apan nakabalin, anyan nga inaramid iti Diyos daytoy. Nga inaramid na kada tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. So kayat ni Apo Diyos, gaday na experience na, ma-experience tayo met nga anak na, dahil panagungar ni Apo tayo nga Jesus, kakabsat. Kayat ti Apo, nga tayong mga lahat na mga manampalataya, mga anak ng Diyos ay mararanasan natin yung muling pagkabuhay. Praise God. Hallelujah. So, niya po tayo nga suskat natay, na itanem, nagungar, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Dagitoy nga talo nga paset, nga napadasan niya po tayo nga sus. Diya pan nakatay, panakaitanem na, ken panagungar na, ket may nga paset, kakabsat, iti pan nakasubot tayo. May sa apaset, ti pan nakaisalakan tayo daytoy. Tano saan nga natay, tano saan nga naitanem, ken saan nga nagungar, saan tayo met nga maisalakan, awan serserbina kakabsat. Ngem gaputa, naitanem, natay, naitanem, ken nagungar, ni Apo tayo nga Jesus, naisalakan tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Sinubot na tayo ni Apo tayo nga Jesus. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Ket daytoy nga pannakasubot kabsat. Nadadael gamin ngamin nadadael ti biag ti tao idi. Manipud idi kadana ti tao manipud ija minuyungan iti harden iti Eden kabsat. Gaputa daadan ken ni Eva. Apay ngamin nga ti tao napukaw, nagbasol iti tao. Manipod, ijay minuyungan ti harden ti Eden. Ngamin, gaputa daadan ken ni Eva, inted da iti atensyon da ken ni Satanas. Apay nga inted da iti atensyon da ken ni Satanas. Kabsat dagitoy. Gaputa imbaga ngamin ni Apo Dios, nga saan da nga mangmangan, iti dayay kayo nga dat ijay minuyungan iti harden ti Eden, apakamuan iti dakes ken iti naimbag. Isu nga kay dagiti nalipatan dagitoy nga dua daadan ken Eva nalipatan da dagitoy ket inted da daya atensyon da anang nangruna ken ni Apo ken ni Satanas. Imbaga ti Apo kadakwada nga saan kayo amang mangan iti daytoy. Ngem ni Satanas dagsaumet kadagitoy. Saan nga agpayso kadi nga nakisao kada kayo ti Dios? Wen nakisao kada kami ni Apo Dios. Anya ti imbaga na kada kayo, saan kami nga mangmangan? Iti daytoy bunga ti kayo. Tano mga hang kayo nga mangmanga imbaga ti Apo nga hang kami nga mangmangan. Ngem kunanan mangang kayo, takas la kayon ton iti Dios kunan dayt kinuna ni Satanas. Isu nga nakita da daytoy. Kakabsat adda nga intedda iti atensyon da ken ni Satanas dagitoy nga dua. Isu nga disobedience da, ija minuyungan ti harden iti Eden. Ay ayaten, agakabsat. Nag-disobedience da, nagsukir da. Kayat daytoy kakabsat, apa nag-disobedience da, daytoy kayat ni Apo Dios, nga maisubli kuma,
dayjay kinatulnog iti tao kakabsat, kayat na amay subli kuma daytoy, kayat na nga bawiin, dayjay na awan kadakwada, kakabsat, gaputa daytoy, ket tinakaw ni Satanas, dayjay kinatulnog, ngayon ted ni Apo Diyos kadakwada, ket ni Satanas, ket sinukatan na iti kinasukir, sinukatan na iti kinaulbod, sinukatan na iti kinadakes, kakabsat, ket daytoy ket kayat ti Dios nga mapukaw daytoy madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kunak manen anya ti tinakaw ni Satanas nga masapul nga maisubli, anya iti tinakaw ni Satanas a maisubli iti tao ayete nakabsat dayjay panagsukir wenno dayjay obedience. Idi natulnog iti tao. May salaeng iti tao, may salaeng iti ibagalang na Apo Diyos, iti may salaeng iti baga ti Apo, natulnugan iti tao, natulnugdan iti, ngem anyangay, iti tinakaw ni Satanas, daytoy nga panagtulnog, wenno daytoy nga obedience kakabsat, nadadaelen daytoy, gapo iti daytoy, disobedience, nga inted ni Satanas, kadagitoy nga duada kadaadan ken ni Eva. Ay pengamin, kitain tayo ti obedience kakabsat. Ti obedience kunana dito is to hear God's word. Ti panagtulnog. Isu iti panangdengeg iti sao ni Apo Dios ken iti panangaramid no anya dayjay ibagana madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ti biblical obedience kakabsat ibagana dito kunana means to hear, to trust, to submit, and to surrender to God. Masapul nga, agtalek tayo, dumngeg tayo, isubmit tayo, tibagi tayo, kan kastamet ten, nga isurrender tayo, itibagi tayo, ken biyag tayo, ken ni Apo Diyos, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Isu nga daadan ken ni Eva, sanda nga dimngeg, sanda nga nagtalek, sanda nga in-submit, sanda nga in-surrender, iti biyagdan, ken ni Apo Diyos, no diket dinadael da daytoyen, kakabsat, gaputa, ad-adda nga intedda, iti atensyon da, ken ni Satanas. Kakabsat, intedda, ti ad-adda nga atensyon da, ken ni Satanas. Isungat ti mensahe, iti daytoy, kakabsat, nga aldaw, iti aldaw ti panagungar, hantay ko mga dengdenggen no anya ti ibaga ni Satanas kadatayo, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo, agtulnog tayo kani Apo Dios, anya kaditi kaya, kunak manen, anya kaditi kayat asawen ti panagtulnog, hear, trust, submit, and surrender to God and His Word, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo, dayto iti obedience, nga kayat ni Apo Dios, itata kadatayo kakabsat, gaputa inted nan ti panagungar kadatayo, masapul metten, nga daya atensyon tayo, denggen tayo, no anya ti ibaga ni Apo Dios kadatayo, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ang mahalaga sa atin sa ngayon, mga kapatid, yung pagsunod natin sa Panginoon. Kung susunod tayo sa Panginoon, kinakailangan, mga kapatid, i-open natin ang atin mga tainga natin, praise God, upang makinig kung ano ang sasabihin ng Panginoon. Hindi isasara natin yung tainga natin kung magsalita ang dyablo sa atin. Huwag natin bibigyan ng lugar ang kaaway na magsalita sa atin, kundi bigyan natin ang Diyos na magsalita sa atin. At kung magsalita ang Panginoon sa atin, sabihin natin sa Panginoon, Lord, magsalita ka kung ano ang kagustuhan mo sa aking buhay. Susunod ako sa iyo. Praise God. Dayjay kuma. Iti denggan tayo ken ni Apo Dios ket dayjamet iti ibaga tayo ken kuana. Magtiwala tayo sa Panginoon. Huwag tayo hindi natin bibigyan ang kaaway ng pagtitiwala sa Kanya, kundi yung totoong pagtitiwala natin sa Panginoon. Praise God. Isasubmit, ibibigay natin ang buong buo ang buhay natin sa Panginoon. Praise God. At sa mga salita niya, praise God,
idinagungar ni Apo Jesus, manipod kanin patay, na ilansa, kakabsat na ilansa, kat dapig sa atimek, iti sa ngalubungan, iti in bagana, ijay cross, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo, anya dayjay maikanem, nga inpukaw ni Apo Jesus, iti nakabisayot, ijay cross, iti nabisayot, iti daytoy nga cross, inpukaw na, iti sa ngalubungan, ijay maikanem, abalikas na, anya dayjay maikanem, abalikas na ijay cross, anya dayjay maikanem, abalikas na ijay cross, it is finished, natungpalen, praise the Lord, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, kaya't nangasawen kaabsat, nangabaken ni Apo tayong Jesus, nanalo na ang ating Panginoon Jesus, nun isinigaw niya, it is finished, praise the Lord, sabi niya dito, sa Colossus chapter 2, Colossus chapter 2 verse 15. Kunana ditoy, iti dayta cross, pinarmek ni Kristo, dagiti na espirituan nga agtuturay ken pannakabalin, inbuyat na, inpabuyan na ida, as ipupungo, iti parada, ti panagbalegi na. Dito'y Tagalog kunana, sa pamagitan ng kanyang kamatayan sa cross, nilupig niya ang mga pinuno at kapangyarihan ng sanlibutan. Praise God. Inabak na, pinarmeknan. Manipod dito'y cross nga nakailansaan niya po tayong Jesus. Inikat nan ti patay, dinadael nan ti patay, dinadael nan ti sakit, dinadael nan dagiti pannakabalin ti kabusor, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Gaputa kunana dito'y, sa pamamagitan ang kanyang kamatayan sa cross, nilupig niya ang mga pinuno, kapangyarihan ng sanlibutan. Ang mga ito'y parang biniyag ang kanyang pinarada sa madla, bilang katunayan ang kanyang pagtatagumpay. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ijay cross, nagbalegi ni Apo tayong Jesus. Ipagarup, dagiti tao. Ipagarup, ti pannakaam mo, dagiti tao, idi. Nga nakakita, iti pannakailansaken, pannakaitanam na, panagrigat na. Agpatinggan ijay, awanen. Nagpatinggan, dayjay, pannakabalin na. Ngem, di dalang ammo, nga dayjay, kinadakes, nga adda dito'y lubong, isumeten ti panagpatingga, datap nun iti kastam, mapukawen dagito, ikan awanen ti kapangyarihan, nga adda kadakwada, gaputa inabaken, ni Apo tayong Jesus, ejay cross, madaydayaw tinapateg, ganagan ti Apo, pinarmek na amin nan dagitoy, madaydayaw tinapateg, ganagan ni Apo Diyos. Isungan, adaken kwanan ti panagbalegi, inabak nan ni Satanas, madaydayaw iti Apo, dagiti turayen, dagiti kinadakes, inabak na amin ida, ijay bantay, iti kalbaryo, ijay cross, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ni Apo Jesus, kakabsat, tinatakan na, ni Satanas, iti pan nakaabak. Ni Apo tayong Jesus, tinatakan na, iti pan nakaabak ni Satanas. Idi inbagana, it is finished. Nalpasen, madaydayaw tinapateg, nganagan ti Apo. Dayjay ti panang selyo ni Apo tayong Jesus, nga ni Satanas ket naabaken. Gap idi imbagana, it is finished. Natungpalen, inikatnan dagitoy. Ken ni Satanas nga awanen ti pannakabalin ken kuana. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isong iti dahito yung aldaw, Satan has no power over you. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Satan has no power over you. Awan ti kapangyarihan na kada tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan ti Apo. Unless you give him the power. Unless you give him the power. Ngayon tayo tingal daw, ayat na nakabsat. Inpukaw ni Apo tayong Jesus sa jay cross. It is done. Natungpalen, it is finished.
Awanan ti pan nakabalinan ni Satanas. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Satan has no power over you. Satan has no power over CFCF. Satan has no power over our family. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga kakabsat, hantay nga ikan iti lugar ti kabusor. Nga agsao kada tayo. Hantay ikan ti lugar ti kabusor, abangan lilaw kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Satan has no authority. Ipukaw tayo, ibaga tayo. Ken ni Satanas, awan ti authority mo kanyak. Awan pan nakabalin mo kanyak, awan ti bilag mo kanyak. Unless you give him the power. Isungay ti dahi tingal daw, hanta yung ikan ti lugar ni Satanas. Kakabsat, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Hallelujah. Inaramid na ti trabaho na. Tapnon iti kasta. Inted na kada tayo iti panangabak, madaydayaw ti Apo. Inted na ti panangabak, inabak tayon ni Satanas, inabak tayon ti kabusor tayo. Gaputaddan ti tatak ni Apo tayo nga Jesus kada tayo. Dagyan napateg nga dara na, madaydayaw ti napateg nga nagan ni Apo Diyos. Isungay ti dayto yung aldaw, kakabsat, agbiag tayo, start to live in resurrection power. Every day. Hanlang iti daytoy aldaw ti panagungar ni Apo tayo nga Jesus apanang celebrar. Ngem iti inaldaw aldaw. Araw-araw idedeklara natin mga kapatid yung resurrection power na ibinigay ang Panginoon na Jesus para sa iyo at para sa akin, para sa atin lahat. Itong pagkabuhay ibinigay ang Diyos para sa iyo, para sa atin. Hallelujah. Hallelujah. So iti dahi tingal daw, kakabsat, activate the resurrection power inside you. Activate the resurrection power. I-activate natin yung kapangyarihan ng pagkabuhay ang Panginoon Jesus sa atin mga buhay. Noong linggo, si Sister Vilma ginawa na itong camera na ginagamit natin ng illustration, yung activate. So kailangan natin nga gawin natin yung camera upang magamit natin. Ano ang gagawin natin? May baterya na, full ang battery niya. Anong gagawin natin? Turn on the camera upang magamit natin ang camera. So, iti dahito yung aldaw, kakabsat, ibagana kada tayo nga i-activate tayo ti resurrection power kadag iti bibiyag tayo. Masapul nga buhayin natin yung power, ang pagkabuhay, ang ating Panginoon Jesus. Sabi niya dito, biyagem ti panakabalin ti panagungar itabiyag mo. Biyagem ti panakabalin ti panagungar itibiyag mo. Buhayin mo yung kapangyarihan ng pagkabuhay ang Panginoon Jesus sa buhay mo. Philippians chapter 3 verse 10. Ulitak manen nga basaen, tila tarigagayak iso ti pannakaamok ken ni Kristo. Pannakapadas ko ti pannakabalin ko. When amambo tayo ni Apo tayo nga Jesus. When padasen tayo mammet. Daya pannakabalin nga panagungar ni Apo tayo nga Jesus. Tapnon mapadasan tayo met. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kaya't kung asawen, hanlay nga agpatinggay di pannakamamu tayo ken ni Apo tayo nga Jesus. Masapul met nga agungar kadag iti biyag tayo. Ngem masapul met kabsat nga dayjay basol day dakes masapul nga matay kadag iti bibiyag tayo. Masapul nga madadael. Masapul nga maitanem tayo. Amay kanunong kani Apo tayo nga Jesus. Masapul amatay tayo amay kanunong kani Apo tayo nga Jesus. Dayjay ipapatay ken pan nakaitanem kayat kung asawen.
Dahil pan nakikadwa tayo kani Apo Jesus, dahil maitanemen, maitanemen, dahil basol. Dahil nagkurkurangan, dahil nagbasulan tayo, dahil kinadakes. Nga da kada tayo kakabsat, masapulen nga matayan dagitoy. Tapnon itikastakat, inton mapagungar tayo kat ti panakapagungar tayo kat baron nga parsua, madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. Anya ti kunan ni Apostol Pablo, dagiti daan aban banag na palabas dan, adtoy agbalinda kuman nga baro, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Nailan saak anay kanunong kan Kristo kat dagiti daan aban banag napabarudan, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Masapul nga mapabaro tayo met, madaydayaw tinagan ni Apo Dios. Isu nga ti pan nakabalin kabsat ti panagungar. Nakakaskas daw daytoy. Masapul nga adda kumaken ka daytoyen itatta. Daya pan naka bendisyon ti pan nakabalin ti panagungar. Isu nga inawat tayo. Kanya po tayo nga Jesus, ken isumet nga agtaeng kada tayo. Isu nga kaano ti panang pa-activate tayo kabsat? When you activate it, into i-activate tayo. Kitain tayo kumakabsat. Kitain tayo. Kitain tayo. Dagdi bagbagi tayo. Masapol, ikaten tayo, dadagsen tayon. Ikaten tayon, dagdi singkaw, wenuyok, kadagiti bibiyag tayon. Ngamang padpadagsen kada tayo. Ket ited tayon, ti pan nakabalin, ti panagungar ni Apo tayo nga Jesus, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga the resurrection power of God is the most powerful force in the universe. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Yet it has no power in your life until you activate it. Masapol nga, umunapay nga i-activate tayo kabsat. Daya panagungar, daya pan nakabalin ti panagungar. Tapnon maranasan tayo met, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kasanod panangaramid tayo, tapnon may activate tayo kabsat. Masapul, mamati tayo. Masapul, how can you do this? Kasano nga, maramid tayo. Iti panang i-activate tayo. Masapul nga mamati tayo. Agbyag tayo, mayanak mabalbaliwan. Dahito iti umuna nga, i-activate tayo kabsat kadag iti bibiyag tayo. Masapul nga mayanak tayo nga mabalbaliwan. Masapul mayanak tayo mabalbaliwan. Tapnon iti kastakit maranasan tayo met. Dayjay muling pagkabuhay ang Panginoon Jesus sa atin mga buhay. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Agbiag tayo mayanak mabalbaliwan. Isu dayto iti pagtaudan. Isu dayto iti paggapuan. Iti panagungar, iti bileg, iti panagungar, nga iso da ito, iti manguperate kada tayo. Iso nga mamati tayo, kakabsat, tapnon iti kastakat, ma-activate tayo, ti power, panakabalin, iti biyag. Masapul abyagan tayo, ti resurrection power, ket palubusan tayo, nga niapu tayo nga sumrek, kadag iti puso tayo, sumrek iti biyag tayo, ket iti kastakat, maisalakan tayo, magunod tayo, iti panakaisalakan. Saan lang panamati? No dikat di babaen pa iti panagsao. Praise God. Isu nga sao ti Apo kunanan no anya ti ibagayo, no anya ti kararagyo, isu ti aramidek kada kayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga masapul nga agsao tayo kabsat. When you believe that resurrection power is residing in you, you begin to activate. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Masapul nga irugi tayo nga i-activate daytoy. Babaen kadagiti sasao ti Apo through the word of God. Praise God. Ket into nagsao tayo kabsat, into nagsao tayo, mapunno tayo, iti sao ni Apo Dios, ket adda iti pannakabendisyon. Ti pannakabalin iti Dios, ti pannakabalin iti Dios kabsat. Babaen iti pamati, no anya ti ibaga tayo, ken saritain tayo. Roma Kapitulo 8, versikulo 11, kunana, Roma Kapitulo 8, versikulo 11, kunana, no agtaeng kada kayo ti Espiritu, ti Diyos mamagungar ken ni Jesus, ited tumet daytoy, namagungar ken ni Kristo ti biyag. Kadag iti agrupsa, abagiyo, babaen, iti kadda ti Espiritu, kada kayo. Praise God.
Isu nga masapul nga agtaeng. Ti Espiritu ti Dios kada tayo, masapul nga agtaeng iti sao ti Apo kada tayo, tapnon iti kasta maranasan tayo, mapadasan tayo ti panagungar ni Apo tayo nga Jesus. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Isu ti inaldaw-aldaw, iti inaldaw-aldaw, kabsat sawen tayo kuma, itinagan ni Apo tayo nga Jesus. Every time you speak the name of Jesus, the blood of our Jesus, kaya't nasawen, into no ibaga tayo, saritain tayo, itinagan ni Apo tayo nga Jesus, kabsat Satan is reminded of his defeat. Ipalagip na kada tayo, nga into no ibaga tayo, kung sasabihin natin, ang pangalan ang ating Panginoon na Jesus in Jesus' name. Kaya't nakasawen, Satan is defeat, naabaken. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Iso iti inaldaw-aldaw, masapul nga sursurwen tayo, nga da, ni Apo tayo nga Jesus, kada tayo, daytoy ti kabilgan, abaksin tayo, ni Apo tayo nga Jesus. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo kabsat. Sumaganad, nga masapul nga i-activate tayo, dayjay panagaramid tayo, iso nga agaramid tayo. No agaramid tayo, awan ko mati mistake kada tayo. Hantay ko mga agaramid ti mistake when riro kabsat. Gaputa ni Satanas ket naabaken, natalo na si Satanas. Kakabsat, natalo na si Satanas. Kaya kaya daytoy apan nakabalin. Kakabsat, dahito yapan nakabalin, into rin baga tayo tinagan niya po tayo nga sus, nga isunagat na abaken, awanen ti lugar na kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iso nga, when Satan tries to bring the curse back into your life, sumrek, nga awan ti pa nagpakpakada na. No kayat ni Satanas ti agaramid, kadagiti biyag tayo, kabsat, hangag pagpakada, hangag katkatok, no sumrek ni Satanas. Anyos kayat nga rod nga sawen, awan di pa nagpakpakada na, anyat ko na tayo, trespassing. Trespassing, gaputa, hampay nga agpakpakada, sumrek latan, iluwat na latan tarwangan, hampay nga agkatkatok, nga sumrek nga, awan ti pa nagpakpakada na. Kasta ti aramidan ni Satanas. Kabsat, anya ti masapul nga aramidan tayo. Anya masapul nga aramidan tayo. Aramadan tayo, tinagan niya po tayo ng Jesus. Mangaramid tayo, ti karatula tayo. No trespassing. Imbes ko mga no trespassing, tipan tayo. Nga karatula tayo. In the name of Jesus. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iswa inton makita niya po tayo ng Jesus. Inton makita ni Satanas. Daya karato lang adda kada tayo in Jesus name. Santo nga sumrek kada tayo. Gaputa adda amuna nga naputa nga Jesus isu ti salaknib tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ulitek manen. Mangaramid tayo ti karatula kadagiti puso tayo, kadagiti bibiyag tayo in the name of Jesus. Ket ni Satanas santo nga sumrek gaputa amuna nga ni Apo tayo nga Jesus isut mangbambantay kada tayo. Praise God. Ang Panginoon Jesus, siya ang nagbabantay sa atin kung nakikita ni Satanas na may karatula in the name of Jesus. Praise God. Hallelujah. Isu nga mangaramid tayo ti karatula imbes ko mga tipan tayo kadagiti puso tayo no trespassing haan. Ngem tipan tayo in Jesus name. Ket into no makita ni Satanas nga adda in Jesus name, hanto nga sumrekta muna, nga isuna, iti mga aywan kada tayo, iso ti dakkel, iso ti naimbag, nga security tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan ti Apo. May tayo, ijibang ko, ure pa adda security na, dagit agtatakaw, sarakendapay. Iso nga naimbag, nga ti Apo, iso ti Diyos tayo, nga mangted, ti security kada tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan ti Apo, kat awan to ti lugar na kada tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga,
Into no ni Satanas, padasen na ka nga pagsakiten, at da itad na nga irugi na nga da itad na nga sakit kada tayo. Ayat aramidan tayo, i-apply tayo, kaabsat, da napateg, nga dara ni Apo tayo nga Asus, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Ket day into no i-apply tayo, day dara ni Apo tayo nga Asus kadag iti bibiyag tayo. Into no i-apply tayo, tinagan ni Apo tayo nga Asus. Day sakit nga imulan ni Satanas kadag iti bagbagi tayo. Awan to ti bilag na, awan to pan nakabalin na, gaputa makikita na ngaminen, nga nakasalukuban na kan. Iti dapateg nga dara ni Apo tayo nga Asus, salsalukuban na kan, ijay pan nakabalin, dagiti ima na, nga nailan sa ijay cross. Madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. Makita na ngamin nga dayjay cross, dayjay cross, nga dat ijay bantay ti Kalbaryo anak kay crossan ni Apo tayo nga Asus. Magkita na kadag iti biyag tayo, kat mabuteng. Madaydayaw iti napateg nga nagan iti Apo. Isu kakabsat, maudi amin. Maudi amin. Don't ever accept defeat in your life. Di yu kumaawaten, maabak kayo. Di tayo kumaawaten, nga maabak tayo. Amen? Di tayo kumaawaten, maabak tayo. Di tayo awaten, nga maabak tayo. When no kayat yu, maabak kayo? Ayaw ko. Ayaw ko. Ayaw ko! Amen! Praise the Lord. So, ibaga tayo ken ni Satanas, pumanaw ka, awan ti karbingam. Gapot saan nga nagpagpagada, adaken ka ti kalantigan, amang papanaw ken kuana. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga iti daytoy ngal daw, apay ngamin. Ginatang naka iti napateg, ginatang naka itinapateg nga dara ni Apo tayo nga Asus. Ginatang nak itinapateg nga dara ni Apo tayo nga Asus. Apay nga ginatang nak gaputa nailan sa ditoy cross. Han nga siya, saan nga da kayo tinailan sa ditoy cross? Ni Apo tayo nga Asus tinailan sa. Imbas nga isunat da tayo kuma, siyak kuma ti mailan sa. Ngem saan, inala na ti lugar ko, inala na ti lugar yu. Iso nga iti tayo tingal daw. Han tayong akseptaren, saan tayong awaten, nga maabak tayo, ngem mangabak tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Tak kinumpleto aminen ni Apo tayo nga Asus, ijay cross ti balegi tayo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Kinumpleto aminen ni Apo tayo nga Asus, iti balegi tayo, kapsat. So ako na ditoy, the power of resurrection is the power of victory. The power of the resurrection is the power of victory. 1 Corinthians 15, verse 54, agpating ti 57. Kuna na ditoy. So gapuna, inton makawasan ti agrup sa, saanan apan agrup sa, kat inton makawasan ti bagi amatay, iti saanan nga papatay, matungpal to nasantuan na surat, naparmeken ni patay, naparmeken ni Satanas, naparmeken ti kabusor, nan-anayan ti balegi, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo, nan-anayan ti balegi, o patay, sa dino ti yan ti balegim, verse 55, sa dino ti yan ti panilod mo, verse 56, ti basol ti pangalaan ti patay, ti panilod na, ti linteg, ti pangalaan met ti basol, iti bileg na, verse 57, kuna na ditoy, ngem agyaman tayo kuma iti Diyos, mangted, ti balegi tayo, agyaman tayo, kuma iti Diyos, amangted, iti balegi tayo, iso nga iti dahil daw, agyaman tayo ken ni Apo Diyos, nga mangted, iti balegi tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan ti Apo kapsat, kulitek manen, agyaman tayo ken ni Apo Diyos, verse 57, agyaman tayo kuma iti Diyos, amang ted, iti balegi tayo, kakabsat, iti dayet yung daw, anya laget din, anakakaskas daw, iti naramid ni Apo Diyos, kadag iti bibiyag tayo, gapot ta kayat na, nga agbalegi tayo,
kayat na nga ikaten dagiti amin adadagsen tayo, kayat na nga ikaten dagiti amin nga nga sakit nga marikrik na tayo, iso nga iti dayto ngal daw, ilunod tayo ti sakit nga gungundaway kadagiti bagbagi tayo. Kaabsat, ikaten tayo dagitoy, papanawen tayo dagitoy, ibaga tayo nga awan, no trespassing, ibaga tayo ni Satanas, haan nga babalin, nga sumrek ka kanyak, tani apo tayo, tani Jesus kunam, ginatang nak itinapateg nga dara ni apo nga apo nga Jesus. Saan nga ni Satanas tinanggatang kada tayo? Manglaklakan ni Satanas laeng, alililawen na tayo laeng. Isu nga kayat tayo kuma nga ni Apo Dios. Isu ti agturayen kadag iti biyag tayo gaputan agungar ni Apo Jesus gapuken kaken gapu kanyak. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Isu nga iti dayo tingal daw. Nangabak tayon. Nangabak tayon, nagbalegi tayon, madaydayaw tinapateg nga naganti Apo, no nagbalegi tayon iti dayo tingal daw, isuko tayon, tibiyag tayon nga nananayan kani Apo tayo nga Asos, han tayo nga kanan ti lugar ti kabusor kadag tibiyag tayon. Praise God, tani Apo tayo nga Asos, iso ti balegi tayo. So iti dayo tingal daw, tumagdar tayo kabsat, tapno ipukkaw tayo, tibalegi, kanya po tayo ng Asos, ipukkaw tayo, kat ibaga tayo kani Satanas, naabakan, natalo ka na, natalo ka na, wala kang karapatan sa amin, wala kang karapatan sa amin. Praise God, hallelujah. So ipukkaw tayo, isigaw natin sa buong mundo, na natalo na si Satanas. Hallelujah, praise the Lord. Lord, Lord, hallelujah, hallelujah, Lord, hallelujah, oh God, hallelujah, Lord, hallelujah, Lord. Apo, agyaman kami ti panagugan ni Apo biga Jesus. Ammom ti pukkaw mi tatta, Lord. Ammom tipok kami. Tatangal daw. Balegi. Balegi, Apo. Gaputentad mo kada kami, ti balegi. Inaramit mo, ijay cross impuk ka mo, ijay cross, Apo nga natong palen. Iso nga ijay itimbagam nga natong palen, Lord. Inabak mon ti kabusor, kat awanan ti lugar na. Kada kami nga anak mo, madaydayaw tanapatag ganagan mo. Lord, iti tayo tingal daw, dawaten mi kadi Apo Diyos, nga nyaman dagiti planwen ti kabusor, nga kayat na iti nga sumrek kada kami, dawaten mi Apo Diyos, nga tulungan na kami, tapnon labanan mi ti kabusor, nga awan ti lugar na kada kami, gaputa sikat ti addan ti lugar na kada iti puso mi, gaputa sikat ti addan iti lugar na kada iti biyag mi, ta sikat ti inawat mi, akas manubot ken mangisalakan mi, gaputa sikat ti natay jay cross, kat ti panarkatay mo nagungar ka, kat intad mo ti balegi kada kami, madaydayaw tanapateg ganagan mo Diyos, madaydayaw kami, kat iti dahi tigal dawa Apo, ibagami datan, nga awanan dagiti saksakit, kadagiti bagbagimi, awanan dagiti saksakit, kadagiti bagbagimi, awanan dagiti saksakit kada kami, awanan dagiti saksakit kada kami, awanan dagiti saksakit kada kami. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh God, oh God. Oh God, oh God, oh God. Oh God. Lord. Salamat o Diyos sa katagumpayan na binigay mo sa bawat isa sa amin. Salamat o Diyos sa muling pagkabuhay ang paaming Panginoon Jesus. O God, O God, salamat sa mga salita mo, O Diyos. Kaya Panginoon, palakasin mo po kami, patatagin mo ang aming pananampalataya.
Alam namin, Panginoon, na wala na ang lugar, ang kaaway sa aming mga puso, sa aming kaisipan, sa aming mga buhay, Panginoon. Sapagkat Ikaw ang aming Panginoon, nakatapagpagligtas namin. Lord, nagyamat kami. Bendisyon ang nagtinagdigag ka ng isaong. Dawatik kadikad ka po, Diyos. Nga salok ko mabidatipan na kabalintindara ni Apo Big Jesus nagtibibiyag na Apo. Kat awan ti lugar ti kabusor ka nagtibiyag na. Awanan ti basol. Apo nga mang kadakwadan. Tapnon mga dipan kadakwadan ti basol. Awanan Apo. Dadaelam ka di. Dagidya nga raramidan ti kabusor. Kadang ti bibiyag na Apo Diyos. Apo. Dagiti saom kumalaeng tadadagapan panunutan. Dagiti anak mo itata. Ngagda mga panawen, Lord. Apo, agyaman kami. Lord, salamat sa mga buhay namin. Salamat sa kalusugan namin na naghahari sa aming mga katawan sa araw na ito. Agdalagin namin, Panginoon, kung gaano kaming malusog at malakas sa araw na ito. Dalagin namin, Lord, ipagpatuloy mo na manatili ang kalakasan at kalusugan sa aming mga buhay at walang lugar ng sakit, O Diyos, sa aming mga buhay. Lord, i-bless mo ang bawat isa sa amin. Dagdi kakabsat, ganagdengeg, kadagdi saom, Lord, bendisyon na mida, tulong mida, kat si kaapo ti makikadda kadakwada, patib karam, dagdi pamati da, tapno nagtuloy dayo pa apo, nga mamati, ngagserbikan ka, madaydayaw ka, Apo Diyos, madaydayaw ka. Apo ko, kamti sa amin adayaw, gloria kan panagyaman. Amaga po tinagan na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise O God. God. Hallelujah. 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 Natin yung pasensya na. The Lord. Hallelujah. So, awitin po natin ng talagang victorious. Hallelujah. Alakas masyado. Bumubulong na lang po ako. Praise God. Hallelujah. Awitin natin, victory, victory is mine. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Victory, victory is mine. Praise the Lord. Victory, victory is mine. Yes, I know, oh Lord, I have already won the battle. Victory, victory is mine. Victory, victory, victory is mine. Victory, victory is mine. Yes, I know, oh Lord, I have already won the battle. Victory, victory is mine. Prosperity. Prosperity, prosperity is mine. Amen. Prosperity, prosperity is mine. Yes, I know, oh Lord, I have already won the battle. Prosperity, prosperity is mine. Healing, healing, healing is mine. Healing, healing is mine. Yes, I know, oh Lord, I have already won the battle. Healing, healing is mine. Deliverance, deliverance, deliverance is mine.
Deliverance, deliverance is mine. Yes, I know, oh Lord, I have already won the battle. Deliverance, deliverance is mine. Breakthrough, breakthrough, breakthrough is mine. Breakthrough, breakthrough is mine. Yes, I know, oh Lord, I have already won the battle. Breakthrough, breakthrough is mine. Balik tayo, victory. Victory, victory is mine. Amen. Victory, victory is mine. Yes, I know, oh Lord, I have already won the battle. Victory, victory is mine. Once again. Victory, victory is mine. Amen. Victory, victory is mine. Yes, I know, oh Lord, I have already won the battle. Victory, victory is mine. Amen. Hallelujah. Victory is mine. Victory is mine. Say it in Jesus' name. Claim it. Victory is mine. Victory is mine. Hallelujah. Hallelujah. Yes, oh God. Thank you for the victory. Thank you, Lord, for the victory that you have given unto us, oh God. As we shout, hallelujah, in the presence of God, don't you know that if you're silent, the devil, the demons, Satan, they are so happy if you are in silent. But if you are shouting for God's glory, declare, resist the devil, and the devil will flee. Claim it. Victory is yours. Victory is mine. Victory is mine. Victory is mine. Hallelujah. Once again. Hallelujah. Victory, victory is mine. Victory, victory is mine. Yes, I know, oh Lord, I have already won the battle. Victory, victory is mine. For the last time, victory, victory is mine. Declare, victory, victory is mine. Yes, I know, oh Lord, I have already won the battle. Victory, victory is mine. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, oh God. Thank you for the victory. Thank you for the prosperity. Thank you for the breakthrough. Thank you for the healing. Thank you for the deliverance. And thank you for the salvation of our entire family, oh God. Hallelujah. Salamat, Lord. Panginoon, ang muli mong pagkabuhay ang aming pag-asa. Ang naging pag-asa namin, Panginoon, tunay nga na ang mensahe mo ngayong umaga ay totoo. Kung hindi ka nabuhay, walang silbi na kami ay nandirito. Walang silbi na kami ay nabubuhay. Walang silbi na kami ay nagsisimba. Dahil wala po kaming patutunguhan. Ang iyong muling pagkabuhay ang naging pag-asa namin upang kami, Panginoong Diyos. Lord, alam namin na ang Diyos na buhay namin pinaglilingkuran, babalikan kami at kukunin kami. Hallelujah! Thank you, Lord! Dahil kung nanatili kang patay, Panginoon, walang babalik para sa amin. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat, Panginoon. You have said, O God, in the cross of Calvary, it is finished. It is finished. People of God, children of God, daughters and sons of our Lord, the Lord said it is finished. Declare it in yourselves. Kapag merong problema, may karamdaman, declare it. It is finished. The Lord Jesus, it is finished. He said in the cross of Calvary. That's why, therefore, victory is yours. Victory is ours. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Salamat, Panginoon, sa katagumpayan na ipinagkaloob mo sa amin. At Lord, salamat, Panginoon, sa katagumpayan ng paghahayag ng iyong salita sa pamamagitan ng dalawang pastor, Panginoon. Lord, tunay nga, iisa ang mensahe mo para sa amin. Lord, ang muli mong pagkabuhay ay siyang dahilan kung bakit kami nabubuhay. Salamat, Panginoon, salamat. At Lord, ngayong araw na ito, Panginoon, kami po'y nagdideklara ng kapangyarihan na ibinigay mo sa amin. Sinabi mo sa James 4:7, O God, resist the devil and the devil will flee. We resist you, devil. We resist you, Satan, in our lives. You have no right in our lives in Jesus' name. We rebuke you. We rebuke you in Jesus' name. We rebuke you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat. Lord, salamat, Panginoon, sa napakagandang mensahe mo sa amin. Lord, nagkaroon po kami muli, Panginoon, ng pag-asa. Lord, you ignited us again, O God. Lord, muli, Panginoon, ang apoy namin, Lord, lumalagablab dahil sa iyong mensahe. Salamat, Panginoon. Salamat. Hallelujah. Salamat, Lord. At kami po, Panginoon, ay nandito upang, Lord, ang kinin, ang sinabi mo sa cross ng Kalbaryo, na ang kahirapan, ang kapangyarihan ni Satanas ay tapos na. Inaangkin namin ang katagumpayan. Salamat, Lord. Salamat. And Lord, today, O God, hallelujah. Lord, maraming salamat. At bago po namin, Lord, tapusin ang aming service, mag-closing prayer, O God. Mga kapatid, ipagpanalangin po natin si Pastor Red for his birthday. Hallelujah. And I'm giving to Pastor Rudy. Dito po kayo sa gitna, Pastor Red. Dito po tayo para malawag. Dito po. At ituon po natin yung ating mga kamay sa harapan kay Pastor Red. At ibigay po natin yung pagpapala sa bawat isa. Lord, as we come to you, O God, this morning, nakikigalak po kami, O Diyos, sa panibagong buhay na pinagkalog mo sa iyong lingkod, O Diyos, na nagbigay ng panahon para ikaw ay paglingkuran. Ang buong buhay, O Diyos, buong pagkatao, O God, ay isinuko sa iyo upang ikaw ay paglingkuran, O Diyos. Pinili niya, O God, na ikaw ay paglingkuran. Kaya nga, Ama, ang aming dalangin, O Diyos, ay iba yung pagpapala, iba yung blessing ang ipagkaloob mo sa kanyang buhay. Our prayer, O Lord, ay dagdagan mo pa ng mas maraming buhay, mapagpalang buhay, malusog na buhay, O God, masaganang buhay ang pagkaloob mo sa iyong lingkod, O God, na ginagamit mo sa aming kalagitnaan. Bless him, O God, sampu ng kanyang pamilya at mga anak, Panginoon. Maranasan niya, Panginoon, ang tunay na biyaya, tunay na pagpapala na nagbubuhat lamang sa iyo, Lord. Lord, hawakan mo siya mula ulo ang kanyang talampakan, Panginoon. Maranasan niya, Panginoon, ang iyong pagkilos, O God. Ang iyong pagpapala, O God. At Lord, kami po ay nakikigalak, O God, sa panibagong araw, panibagong kalakasan na pinagkaloob mo sa kanyang buhay, dagdag na buhay, O God. At Lord, I pray, O God, that you will continue to give him more birthdays to come, O God. Hallelujah. Fruitful birthday, blessed birthday, ang aming dalangin, O God, Lord. Lord, patuloy po namin inaangkin ang tagumpay sa kanyang buhay, Lord. We just give you back all the praises and the glory in Jesus' name. Amen. Amen.